ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Nō reira, tē ʻoaʻoa faʻahou atu nei mātou e rauti nei i tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto mai i tā tātou pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, tō tātou ia taeaʻe Papi Willie, tā tātou e hinaʻaro nei, tā māuruuru maitaʻi, ʻia ora na Papi Willie. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Fredo, tō taeaʻe Fredo, ʻia ora na. E tae noa atu, nā roto e haʻapaʻo ra i tā tātou mau pitopito. E mātou ʻāmui i te poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi ʻāmui ia tātou i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E haʻamāuruuru faʻahou ai i tō tātou Atua nō teie fānaʻo, nō tātou i te poʻipoʻi, ʻia hiʻo faʻahou mai ā tātou i te mau parau maitaʻi, tauturu ai ia tātou i roto i tō tātou tupu i te pae vārua. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia ʻite, ʻia mātau ʻo vai rā te Atua, e e aha tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite mai ia tātou, ei oraraʻa, e ʻaore rā, ei rāveʻa, rāveʻa ai te parau nō tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite i teie parau mau. Nō reira, te vāhi te reira ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai, e ʻua ʻite ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i roto i te mau motu, mau taʻamotu, i ʻauhaʻati nei ia Tahiti, nō reira, e tauahi atu i teie haʻapurororaʻa, māuruuru maitaʻi ia tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. Mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i roto ānei i te mau fare maʻi atoʻa, i roto atoʻa i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻo rātou atoʻa paha teie e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo mai nō tātou. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa paha tā ʻoutou e hinaʻaro ra e faʻatae roa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie nei poʻipoʻi. ʻEiaha tātou e haʻamarirau, hōroʻahia hoʻi te tahi taime nō tātou. Nō reira, e nā mua roa rā tātou e haere i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e faʻaotihia tō tātou pure, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope, te reira ʻo Iehova, māuruuru faʻahou ā mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi i tō ʻoe maitaʻi rahi. Tā ʻoe atoʻa e faʻatupu, tā ʻoe atoʻa e arataʻi, e tiʻa ia mātou, e hau atu ā te fānaʻo atoʻa i ʻāmui mai i roto i teie vāhi, te ʻāparauraʻa i tā ʻoe parau. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, i rotopū i tō ʻoe tāvini, tē arataʻi ia māua, taeaʻe Willie, e tae noa atu atoʻa rātou tē faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi. Haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa i roto hoʻi i teie mau parau nō niʻa hoʻi i te parau tā ʻoe e faʻatupu. Tē nehenehe atoʻa te reira faʻahiroʻa ia mātou te faufaʻa rahi i te parau o te haʻaipoiporaʻa, te fānaʻo atoʻa te reira, te ʻatiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro, nō te mea ʻia tae i te mahana e hoʻi mai ai tā ʻoe Tamaiti e tiʻi mai ia mātou. Rātou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, rātou atoʻa i roto i te mau fare maʻi, rātou atoʻa i nā niʻa i tō rātou mau faʻaroʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie paraparauraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi tō ʻoe iʻoa i rotopū ia rātou i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo nō te reira pure nā tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou e haere i roto i tā tātou paraparauraʻa nō teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e pāhono i roto i te uiraʻa o tei niuniuhia mai i te mau matahiti, i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te mahana piti. ʻAita rā te fānaʻo i pāhonohia atu i roto i te reira uiraʻa, nō te mea ʻaita te reira niuniu i tae roa mai i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, terā rā, mea nā roto ia te tahi taeaʻe, faʻatae mai te uiraʻa, e tāmata tātou, e aha tāmata, e pāhono tātou ʻia au i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia au i tāna ra parau. E mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria i roto i tō ʻoutou mau rima, rave mai, rave mai ʻoutou, e taiʻo ʻāmui ana tātou i te ʻīrava, e oti, e vaiiho tātou nā te mana o te Vārua Maitaʻi e ʻorometua ia tātou, nō te tātararaʻa i te parau nā tātou. I roto ia Korinetia 1, te pene 15, ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻaore rā, ʻeiaha ihora te feiā e pāpetitohia nō te feiā pohe ra, ʻia ʻore roa te feiā e pohe ʻia tiʻa faʻahou, ʻeiaha ihora rātou i te pāpetitohia i nō te pohe ra. Tāmata tātou i ʻō nei te māramarama te uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa ē, tē fāriʻi ra paʻi te parau a te Atua, ʻaore rā, tē fāriʻi ra te Atua ʻia pāpetitohia te taʻata ora, nō te mau feiā pohepohe. I roto ia teie ʻīrava, ʻo tā rātou i māramarama. Teie nei, tāmata tātou i te māramarama i teie mau parau. ʻAita e faʻahaparaʻa ʻo vai, ʻo vai, ʻo vai, teie nei e hiʻo mai tātou, e aha rā te Atua, i roto i teie parau nā tātou nō te aha, ʻapōsetero Pauro i pāpaʻi ai i teie ʻīrava. Teie nei, te vāhi peʻapeʻa nō tātou, e terā te vāhi e au ia tātou ʻia ara maitaʻi. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te tahi ʻīrava, eʻita tātou e nehenehe e rave i terā ʻīrava tā tātou e hinaʻaro ra e ʻiriti mai iāna i roto i te pene parau, ʻo tā Pauro e hinaʻaro ra i te pāpaʻi, tā tātou e parau ra nā roto i te reo popaʻā, le contexte. ʻIa ʻiriti anaʻe tātou i terā ʻīrava, i rāpae au i te pene i pāpaʻihia ʻo Pauro i pāpaʻi i teie parau, e faʻatano hoʻi ia tātou i tō tātou manaʻo, te parauraʻa e terā, ʻua parau te Pīpīria e nehenehe te taʻata ora e pāpetito nō te hōʻē taʻata pohe. Terā te mea e au ia tātou nā mua roa ʻia māramarama. Tē rave anaʻe tātou i te ʻīrava, e taiʻo tātou i te ʻīrava i roto i te pene parau, e reira tātou e māramarama ai, e haʻamau ā te tumu o Pauro i pāpaʻi ai i teie parau. Māramarama maitaʻi tātou, teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo i teie ʻīrava, e hoʻi roa tātou mai te ʻīrava 12. Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 12, e tae roa mai ai i roto i te ʻīrava 29. Nō te mea hoʻi, tē vai ra te tahi fifi o tā Pauro e ʻite ra i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia. E aha te ʻohipa, e aha te fifi tā Pauro e ʻite i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia? ʻUa tuʻuhia mai te tahi mau faʻanahoraʻa e teie i roto i te parau o te oraraʻa teretitiano. E au tātou i ʻite i roto i te faʻanahoraʻa e teie, païen, la coutume païenne. I roto i tā rātou faʻanahoraʻa, tē ʻitehia ra te parau o te pāpetitoraʻa te taʻata ora nō te tahi faʻanaho, nō te tahi taʻata ʻo tei pohe. Terā, e ʻere nā te Atua i te reira hinaʻaro, e ʻere nō te Atua i te reira manaʻo, e ʻere nā te Atua i te reira haʻapiʻiraʻa, e mau mea rā i rāpae au i te faʻanahoraʻa a te Atua tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa teretitiano, e Pauro, i pāpaʻi ʻo Pauro i teie parau nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou. Haʻamāramaramaraʻa ia i terā mau taʻata. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou mai te ʻīrava 12, e tae atu i roto i te ʻīrava 29, e ʻite tātou i ʻō nei te tumu parau rahi roa tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei, te parau ia o te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. Te parau ia o te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. Maoti te parau o te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, fānaʻo ai tātou i te ora. ʻAhari ʻaita Ietu i tiʻa mai, mai roto mai i te pohe, ʻaita e faufaʻa ia tātou i te tuatāpapa i te parau a te Atua i teie poʻipoʻi. E ora noa anaʻe ia i tō tātou oraraʻa, ʻia pohe anaʻe, ʻua pohe hoʻi ia, ʻua oti ia pehe, ʻua oti ia parau. ʻAita, tē parau ra Pauro i roto i teie Torinetia, te pene 15, maoti ʻua tiʻa mai Ietu mai roto mai i te parau o te tiʻafaʻahouraʻa, i pōtiʻa ai ʻo Pauro i roto i, ʻo Ietu i te parau nō te pohe mure ʻore. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 54, tē parau ra Pauro nō teie noa pene, ʻua horoʻomiʻi-roa-hia i te pohe i te reira i roaʻa ia Ietu Metia. Tei hea pohe tei horoʻomiʻihia e Ietu, tei hea pohe tā Ietu i amo i niʻa iho iāna? Te pohe mure ʻore ia. Te reira te pohe tā Ietu i pohe nō tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. E te reira te pohe i horoʻomiʻihia e Ietu, i pātitihia e Ietu i niʻa i te tātauro. E fānaʻo ai tātou i te parau nō te ora mure ʻore, nō te mea hoʻi ē, ʻaita te reira pohe i tāpeʻa noa aʻe ia Ietu i roto i Hāte. ʻUa tiʻa faʻahou mai Ietu mai roto mai i te pohe, nō te hōroʻa mai ia tātou i te aha, i te ora mure ʻore. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau nō te pāpetito. E hoʻi anaʻe tātou i roto i te pāpetito. E aha paʻi te mea e tītauhia ia tātou? E aha te mea e tītauhia ia tātou? Nā mua roa, hau tātou e pāpetito ai ia tātou. E aha te mea e au ia tātou? Tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa, nā mua roa, te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo. ʻIa tupu anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e parau paʻi tātou te reira te mea e nehenehe e qualifier ia tātou. E nehenehe tātou, ʻua ineine tātou, nō te fāriʻi i te parau o te aha? O te pāpetito. E ui vau ia tātou i te mau feiā pohe, e aha te parau nō rātou? Tē vai ānei ra te faʻaroʻo i roto ia rātou? Inaha tē parau ra hoʻi te parau o Toromona i roto i te Tohereta i te pene 9, ʻīrava 5, ʻia pohe anaʻe te taʻata, ʻua ʻaramoina tōna parau. E ʻia pāpetitohia tātou i te mauhaʻa, nā mua roa tītauhia te taʻata, te faʻaroʻo ia. ʻAita anaʻe tō tātou faʻaroʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou e nehenehe, e parau paʻi tātou mai te ʻaiū, mai te ʻaiū. Te ʻaiū, ʻaita ʻōna i ʻite i te haʻapaʻoraʻa. ʻAita ʻōna e māramarama e aha terā mea e faʻaroʻo. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, eʻita te mau ʻaiū e pāpetitohia. haʻamaitaʻihia ʻōna. ʻIa tae ra i te hōʻē faito e māramarama ai ʻōna i te parau a te Atua, fāriʻi ai ʻōna i te parau a te Atua, e reira tātou e nehenehe ai, e reira te reira tamariʻi e nehenehe ai e hōroʻa i tōna oraraʻa nō Ietu. Teie mahana tē pāpetitohia ra te mau tamariʻi riʻi, i roto rā i te faʻanahoraʻa a Ietu, terā paʻi e taiʻo nei tātou i roto i te Mareko i te pene 10, mea faʻahiahia roa teie parau. Te taime Ietu e haere mai e fārerei i te mau metua, te mau metua e haere mai e fārerei iā Ietu, ʻua hinaʻaro te mau metua ʻia haʻamaitaʻi Ietu i tā rātou ra mau ʻaiū. Riri rā ia i te mau pipi, tiʻavaru atu ra i te mau tamariʻi e tae noa atu i tō rātou metua, nō te mea hoʻi tē haʻapiapi ra rātou i te faʻanahoraʻa a Ietu. Nā ʻō e Ietu, ʻeiaha roa atu ʻoutou e rave i te reira. Vaiiho noa mai te tamariʻi iāʻu, haere mai iāʻu ra, mai iā rātou ra hoʻi te pātireia o te ao. Tōna auraʻa te ʻaiū, e tuhaʻa te reira nā te Atua. Faʻanahoraʻa te reira nā te Atua. ʻIa tae i te hōʻē faito matahiti e au iāna ʻia fāriʻi, ʻia ʻite, tūraʻihia ʻōna i te faʻaroʻo, e nehenehe ʻōna e fāriʻi i te Atua, e terā te taime e au. Hōroʻa e rave ʻōna i tōna tiʻamāraʻa, pāpetito iāna. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto i tā tātou parau, mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau i teie poʻipoʻi. ʻAita roa Pauro, ʻaita roa teie nei pene 15, e parau noa aʻe te parau nō te mau feiā ora, e au ia rātou ʻia pāpetito nō te mau feiā pohepohe. ʻAita. I roto i teie pene taʻatoʻa, e ʻite tātou i ʻō nei ē, teie ʻo Pauro e parau nei te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. E te reira faʻanahoraʻa pāpetito nō te mau feiā pohepohe, nā te mau faʻanahoraʻa, nā te mau ʻētene i te reira mau faʻanahoraʻa, e ʻere terā te hinaʻaro o te Atua. Haʻapāpū atu ʻoia ia tātou ē, ʻia pohe anaʻe te taʻata ʻua ʻaramoina tōna parau, ʻua oti tōna parau, ʻaita tōna parau e ʻite faʻahouhia mai, ʻua oti tāna hororaʻa, ʻua oti ia tōna, ʻua oti ia, te Atua ia tē ʻite e aha te parau nō rātou. Te Atua tē ʻite e aha te parau nō rātou. Nō reira, tātou rā i teie mahana, e au tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, i teie faʻanahoraʻa, te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻia au te arataʻiraʻa a te Pīpīria, ʻaita te reira i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻAita. Hinaʻaro tātou e pāpetito ia tātou i teie mahana, i roto ia terā taime e ora ai tātou. Nō reira, e faʻaotiraʻa teie tā tātou e au ʻia rave. E aha te faʻaotiraʻa, tei roto ia tātou tātaʻitahi. Nā te faʻaroʻo e hōroʻa mai te reira itoito. ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te reira. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 2 ʻīrava 8. Tē parau ra ʻo Pauro ē, maoti i te aroha o te Atua i faʻaorahia tātou nā roto i te faʻaroʻo. E te reira e ʻere nō ʻoutou iho, e taoʻa hōroʻa te reira nō ʻō mai i te Atua ra. E tē taʻa ra ia tātou maoti i te rāveʻa o te faʻaroʻo. E ʻia taiʻo atoʻa tātou i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 28. E parauhia ʻō nei, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou, taiʻo tātou i te ʻīrava Roma, i te pene 3, ʻīrava 28. Nāhea, tē nāhea rā teie ʻīrava ia tātou. ʻĪrava 28, tē nā ʻō ra i teie nei, teie tā mātou parau. E tiʻahia i te tuhaʻa i te faʻaroʻo, ʻeiaha rā i te ʻohipa a te ture ra. Nō reira, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te parau o te faʻaroʻo. E te mea e tītauhia ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Te parau ia o te tiʻaturiraʻa o te faʻaroʻo. E Mareko i te pene 16, ʻīrava 16. E ʻite tātou i ʻō nei, Mareko i te pene 16, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, mai te peu te manaʻo e hape ra. ʻO tē faʻaroʻo, e ʻua pāpetitohia, e ora ia. ʻĀreʻa ʻo tei ʻore e faʻaroʻo ra, e faʻahapahia ia. E tē taʻa ra ia tātou, te faʻaroʻo, te faʻaroʻo, pāpetito ai, e ora ai. Mau feiā pohepohe, ʻaita terā faʻaroʻo e ō faʻahou mai i roto ia rātou, ʻia pohe rātou, ʻua oti tō rātou parau. Nō reira, terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, te mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te parau o teie ʻīrava. Nō reira, faʻaitoito roa ia tātou. Hinaʻaro tātou e tuatāpapa i te tahi parau, ʻeiaha tātou e rave i te ʻīrava, faʻahoro ai te ʻīrava i rāpae au i roto i te pene i pāpaʻihia e Pauro. Terā e parau ē, le verset dans le contexte. Te ʻīrava i roto i te pene i pāpaʻihia, e aha te tumu i pāpaʻihia, e reira tātou e māramarama ai. E te parau rahi i pāpaʻihia e Pauro i roto i te Korinetia te pene 15, te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, i te parau ra paʻi, ʻia hoʻi mai Ietu mai roto mai i te ata o te reva, mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia ra e faʻatiʻahia mai rātou. E aha te ʻohipa ʻo tei tauihia mai te amoraʻa mata e tauihia rātou. E ʻaita atu ra rātou e rave faʻahou te tino tāhuti, e tino tāhuti ʻore ra. E reira rātou e ʻāfaʻihia i roto i te reva, haere atu ai rātou i roto i te vāhi tā te Atua e faʻaineine. E muri mai te mau feiā e ora ra, tātou e ora nei, tātou tē fāriʻi i te Mesia, hōpoi-atoʻa-hia tātou i roto i te reva. ʻEita rā tātou e nā mua i te mau feiā ʻo tei pohe, nā mua hoʻi te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Mesia, faʻatiʻahia mai rātou, e muri mai rātou e ora ra ʻo tē fāriʻi i te Atua, hōpoihia, e te vāhi, e parau paʻi tātou e parau ʻaro terā, mystère, e parau ʻaro terā. ʻEita tātou e nehenehe e tātara mea nāfea terā taime e tauihia te huru o te taʻata. Tā te ʻīrava ra e parau ra, e tauihia terā huru tō tātou. Teie huru tāhuti tō tātou, eʻita te mea tāhuti e nehenehe e ō i roto i te pātireia o te Atua, e tauihia tātou. Fārerei atu ai tātou iā Ietu i roto i te reva. E terā te vāhi e au iā tātou e māramarama. E muri mai, terā ia mau feiā ʻo tei ʻore e fāriʻi iā Ietu, tei ʻore e fāriʻi i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Terā rātou, e aha te parau nō rātou, faʻataʻotohia rātou i roto i te piti o te taʻoto, te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, e te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, nō te pohe mure ʻore ia te reira. Nō reira, ʻua hōroʻa mai Ietu i te fānaʻo mātāmua nō tātou i te ao ra mātāmua, te tiʻaraʻa mātāmua, e rave ia tātou i te reira. Nō reira, i te taime tātou e ora ai, te reira te taime tātou e pāpetito ai nō tātou. ʻEiaha rā tātou e pāpetito nō Pāpā Rūʻau mā, nō vai noa atu ā, nō vai noa atu ā, ʻaita. Te Atua tē ʻite i te parau nō rātou. Haʻavāhia rātou i roto i te taime rātou ʻa ʻite ai i te ʻevaneria. ʻAita tātou e nehenehe e faʻahapa i te reira, te Atua tē ʻite i te parau nō rātou. ʻAita rā, te reira haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nō tātou. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e rave mai i roto i teie paraparauraʻa, teie nō te pāhonoraʻa ia te uiraʻa nō te taeaʻe tā tātou, ā? ʻIa ora na i tō tātou fārerei faʻahou i te poʻipoʻi. E te mea noa tāʻu e tātara mai, nō te mea ʻeiaha i moʻehia e tātou, te ʻāpōsetolo Pauro, e toru tere tōna haʻatiraʻa i teie moana Mediterranea. Tōna taeraʻa mai i te taime mātāmua i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te mau taʻata atoʻa ʻo tei au mai iāna i te parau tumu nō roto mai i te parau nā te Atua, e ʻua nuʻu atu ā te ʻāpōsetolo Pauro i mua atu. E te taime ʻōna ʻa hoʻi faʻahou mai ai i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, tē ʻite ra ʻoia ē, tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia, te feiā ia ʻo tei pohe, ʻo tei ʻore pāpetitohia, e nā te taʻata ora ia e pāpetito ia rātou, ʻia nehenehe te taʻata pohe e fētiʻi ʻia faʻaorahia. E teie ia ʻaroraʻa tā Pauro e ʻaro nei. Teie nei, terā ia uiraʻa e ui ra i roto i te ʻīrava 29, nā ʻō ra ē, ʻaore rā, e aha ihora te feiā i pāpetitohia nō te feiā i pohe? ʻIa ʻore roa te feiā i pohe ʻia tiʻa faʻahou? E aha ihora hoʻi rātou i pāpetitohia ai nō tei pohe? E uiraʻa teie tā Pauro e ui nei i niʻa iho i te mau taʻata nō Torinetia. Nō te aha paʻi ia ʻoutou i faʻaō mai ai i teie haʻapiʻiraʻa, nō te feiā pohe, ʻia pāpetitohia te feiā ora, nō te feiā pohe? Te auraʻa ia o teie manaʻo i ʻō nei. Teie nei, te uiraʻa ia tā tātou e au i teie mahana, ʻaita rā teie ʻīrava e haʻapāpū ra ē, hōʻē teie faʻatureraʻa. ʻIa nehenehe te feiā ora ʻia pāpetitohia nō te feiā pohe, e uiraʻa noa teie e uihia mai nei ia tātou i ʻō nei, ʻo tā te Pīpīria ia haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi nei. ʻIa au i tā ʻoe tātararaʻa e te ʻorometua, e ʻo te reira iho ā te mea e au ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou e rave noa i te tahi ʻīrava, nō te faʻatupuraʻa i te mea tā tātou e manaʻo, nā ʻō ra ia tātou ē, tē faʻaʻohipa mai ra te Pīpīria ia tātou ē, e au ia tātou ʻia pāpetitohia nō te feiā ʻo tei pohe. E ʻere roa atu mai te reira. Te manaʻo i ʻō nei, terā ia manaʻo uiraʻa, e ʻere teie te faʻatureraʻa, e manaʻo uiraʻa rā. Tāna te tahi manaʻo i te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo te taeaʻe Fredo? ʻOia, parau mau i roto i teie ʻīrava nō tātou i teie poʻipoʻi, nehenehe parau e mea huru paʻari ia te parau paʻi e, nō te māramaramaraʻa i tā te taʻata. E hau atu ā, ʻo te ʻohipa atoʻa e parau au e te oraraʻa o Torinetia, nō te mea, ʻo te peu atoʻa tā rātou i rave i te reira tau, ia tau ia Pauro, nō te mea, e nehenehe atoʻa rātou tei pāpetitohia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia o Torinetia. I rave aʻe i teie peu nō te haʻafānaʻo i te tahi o te mau taʻata faʻaroʻo i terā ra tau, ʻo tei pohe ra, ʻo tei ʻore ra i fānaʻo i te parau nō te pāpetito. Te auraʻa ʻua pohe rātou, ʻua tiʻaturi rātou, terā rā, ʻaita rā rātou i fānaʻo i te pāpetito, i roto i tō rātou oraraʻa pohe atu ra. E te manaʻo atoʻa e tupu mai i ʻō nei, nō te mea, nō te nō te haʻafānaʻo i te mau taʻata ʻo tei pohe, ʻo tei ʻore i fānaʻo i te parau nō te pāpetitoraʻa, e au te tahi o te mau taʻata ʻia pāpetito, nō te reira mau taʻata. Terā rā, ʻaita te Pīpīria e haʻapāpū ra ē, e au te reira ʻohipa ʻia nā reirahia. Nō te mea, tē haʻapāpū mai ra tā tātou ʻīrava 12, te parau nō te tiʻa-faʻahou-raʻa o Ietu, e haʻamanaʻo atoʻa ra te reira ʻia tae i te hōʻē mahana, e tiʻa-faʻahou mai te mau feiā i pohe. Nō reira, e haʻapāpū ra hoʻi Pauro i roto i Torinetia, i roto i te, nehenehe parau i roto i te Tetaronia, pene 4 i roto i te ʻīrava 14, nō te mea tē parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava o teie Torinetia 15, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, e te feiā atoʻa e maʻiri atoʻa i roto i te Metia. Tē nā ʻō ra paʻi mai te peu ē, nā reira, ʻua mou atoʻa roa ia, te auraʻa, ʻaita tō rātou parau e tiʻa-faʻahou ra. Tē haʻapāpū ra Pauro i roto i te Tetaronia, te feiā i pohe, e tiʻa faʻahou mai rātou. Tē nā ʻō ra te feiā i faʻaroʻo i roto i te Metia, e tiʻa mai rātou. Mea ʻī nei i roto paʻi i teie manaʻo mai te peu e pāpetito i te mau taʻata, e hōroʻa ia rātou nō te pāpetito i te feiā ʻo tei pohe, ʻo tei ʻore i fānaʻo i te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻaita te reira e te Pīpīria e haʻapāpū ra. Nō te mea tē ʻite ra tātou te ʻohipa e tupu ra i te reira tau. Mai te peu ē, ʻaita e tiʻa faʻahou ra. Teie nei, e aha paʻi te faufaʻa nō te taʻata ʻua pāpetitohia, e parau ē, e pāpetito ʻoia nō te feiā i pohe. Teie nei, ʻaita tōna e faufaʻa ē. E haʻapāpū ra teie hiʻoraʻa, e aha paʻi te faufaʻa, mai te peu ē, e haʻamau nei i te parau ē, nō te faʻatiʻa mai te reira mau taʻata ʻo tei ʻore i pāpetitohia, e au ra iāʻu ʻia pāpetitohia. ʻAita te Pīpīria e turu ra i te reira faʻanahoraʻa. Te auraʻa, ʻaita atoʻa ia te reira manaʻo ē, e tiʻaturihia ra i te parau te tiʻaraʻa mai o Ietu mai roto mai te pohe. I teie mahana tē faʻaharahara nei te taʻata i te parau tiʻa-faʻahou-raʻa o Ietu, mai roto mai te pohe, i roto i te ʻāvaʻe, te ʻāvaʻe Pāta, te ʻāvaʻe Māti, e pohe mea ʻEperēra. Teie nei, tō rātou paʻi faʻaroʻo, haʻamauhia ānei hoʻi i te reira parau te tiʻa-faʻahou-raʻa mai o Ietu, ʻaore rā e peu noa. E peu noa i te haereraʻa i te pureraʻa, mā te haʻamanaʻo i te parau te ʻōroʻa, ʻua tiʻa mai Ietu. Teie nei, teie peu, e tē tāmau noa ra te tahi o te mau taʻata i teie peu, teie mahana, e rave rahi ra taʻata te tiʻaturi, nō te mea ʻaita pāpāru ʻoe i fānaʻo i te pāpetitoraʻa i roto i tōna oraraʻa, e au iāʻu ʻia pūpū iāʻu nō te pāpetito ia rātou. Tē nāhea ra paʻi tātou i te parau nō Ietu Metia? Tē haʻafaufaʻa ʻore ra tātou i te parau te tiʻa-faʻahou-raʻa mai o Ietu, te auraʻa mea faufaʻa ia tātou, tā tātou pāpetitoraʻa, ʻia pāpetito tātou nō teie mau taʻata, te auraʻa e nehenehe tātou e faʻaora i teie mau taʻata, ʻaita. ʻAita te parau a te Atua e nā reira. E māuruuru maitaʻi hoʻi i roto i te reira mau manaʻo, te tahi atoʻa mau ʻīrava, tururaʻa i teie manaʻo tō tātou, nō te mea hoʻi te pāpetitoraʻa, hōʻē terā faʻaotiraʻa tā te tahi i roto ia tātou. C'est un choix personnel. Eʻita te tahi taʻata e nehenehe e faʻaoti, e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa nō te tahi. Nō te mea tītauhia ia tātou i te mau taʻahiraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i te taime a poro ai ʻo Ietu, ʻo Petero, muri noa mai i te mahana Penetetote. ʻUa niʻiniʻihia mai te Vārua Maitaʻi. Tō Petero pororaʻa i te parau nō teie tātauro tō Ietu tiʻa-faʻahou-raʻa mai, ʻua putapū roa te ʻāʻau o terā mau taʻata. E tē ui ra paʻi rātou ia Petero ē, nāfea mātou nei? Tē parau ra ʻo Petero ē, e tātarahapa, pāpetito. Te taʻata pohe, nehenehe ānei ʻōna e tātarahapa? ʻAita, ʻua ʻaramoina tōna parau. I roto i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 16. ʻO tei faʻaroʻo e ʻo tei pāpetitohia, e ora ia. Te taʻata pohe, roaʻa ānei iāna te faʻaroʻo, nō te mea ʻaita, ʻua pohe ʻōna, ʻua ʻaramoina tōna parau. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te Mataio te pene 28, ʻīrava 19. Tē parau ra Ietu, e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e pāpetito atu i te taʻata i te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e oti, haʻapiʻi atu. Nāfea ʻoe e haʻapiʻi i terā mau taʻata ʻo tei pohe? Nāfea? E terā te mau taʻahiraʻa tei tītauhia ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Te parau nō rātou tei maʻiri i te taʻoto, tei maʻiri i te pohe. Te Atua ia tei ʻite i te parau nō rātou. Te Atua tei ʻite i te parau nō rātou. Te mea rā tē au ia tātou ʻia haʻapeʻapeʻa, tātou tātaʻitahi. E tē parau ra vau ia tātou i te parau o te pāpetito, hōʻē terā faʻaotiraʻa tā te tahi. ʻEiaha rā nā te tahi e faʻaoti i te parau o te tahi. ʻAita. Faʻaotiraʻa tā te tahi terā nō tātou. E mana terā tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou. Nō reira vau e parau ē, te ʻaiū, eʻita ʻōna e nehenehe e rave hōʻē faʻaotiraʻa, ʻaita tōna feruriraʻa i paʻari atu ra. I tae ana hōʻē faito matahiti, paʻari tōna feruriraʻa, ʻua ʻite ʻōna i te parau nā te Atua, rave ia ʻōna i tāna faʻaotiraʻa. Eʻita rā tātou e nehenehe e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa nō te tahi. Nā te tahi, nā tātou tā te tahi e faʻaoti i te parau nō tātou. E te parau nō teie nei manaʻo, tā tātou i taiʻo ihora i roto i te Korinetia, te pene 15, ʻīrava 29, te parau nō teie mau feiā pohe, ʻaita roa atu ʻo Pauro e faʻaitoito nei ia tātou i teie mahana, ʻia rave tātou i te reira, ei haʻapiʻiraʻa tumu nā tātou. ʻO te tiaporo te reira. Nā te faʻanahoraʻa a te ʻenemi te reira. ʻIa pohe te taʻata ʻua ʻaramoina tōna parau. Teie mahana tē tiʻaturihia ra ʻia pohe anaʻe te taʻata, e haere te vārua o terā taʻata i terā vāhi, i terā vāhi, te pohe ʻore raʻa o te vārua, l'immortalité de l'âme. Nā vai terā mau haʻapiʻiraʻa? Nā te tiaporo. E te reira ia manaʻo e parau ʻaita e pāpetito, nō te mea te ora, tē vai noa ra te reira vārua i roto i tō tātou ao, ʻaita, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra te Pīpīria ʻia pohe te taʻata, e hoʻi te aho i te Atua ra, e hoʻi te tino i roto i te fenua, i roto i te repo. ʻUa ʻaramoina tōna parau. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mai te peu, tē hinaʻaro ra ʻoe e hōroʻa i tō ʻoe oraraʻa nō te Atua. Hōroʻa i te taime e ora ai ʻoe. ʻEiaha rā te taime e oti ai te parau nō ʻoe. ʻAore rā, tae mai ai te mate, ʻua oti ia tōna parau, ʻua oti ia pē. ʻUa terā ia parau tā Pauro parau ra ē, i tōna ʻoia i te tōraʻa maitaʻi, ʻua oti tāna hōroʻaraʻa, ʻaita e faʻanahoraʻa i muri mai i te parau nō te pohe. I roto i te taime tātou e ora ai, terā te taime tātou e faʻaoti ai i te parau nō tātou, nō vai tātou, nō te Atua ānei rā, ʻaore rā nō te tahi. E mai te peu nō te Atua ra, faʻaitoito anaʻe i te pārahi i roto i te Atua. Mai te peu ʻaita tātou i māramarama, faʻaitoito anaʻe i te ʻimi i te parau i māramarama tātou i roto i teie mau parau. E mai te peu ē nō te tahi pae tātou, faʻaitoito tātou i te haere mai i te Atua. Nō reira tātou e tuatāpapa i te parau a te Atua i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou. Nō reira, haere tātou i mua, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, teie poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te parau i tuatāpapahia mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia hoʻi te parau paʻi nō te taoʻa hōroʻa o te parau o te faʻaipoiporaʻa. ʻUa hiʻo mai tātou i roto i te Tenete, i te pene 1, ʻīrava 26, taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau ihora te Atua e hāmani tātou i te taʻata, mai tō tātou ihora huru, e au i tō tātou iho hōhoʻa, e niʻa iho ia rātou i te mau iʻa o te tai, e niʻa iho i te mau manu o te reva, e niʻa iho ā te puaʻa, e niʻa iho i te fenua atoʻa, e niʻa iho hoʻi i te mau mea e neʻe haere i te fenua ra. Hāmani ihora te Atua i te taʻata mai tōna ra huru, hāmani ʻoia iāna i te hōhoʻa o te Atua, i hāmani ai ʻoia ia rāua ʻo te tāne e te vahine. E i roto i te pene 2 nō te Tenete, Tenete pene 2, ʻīrava 21, haʻamaʻiri ihora te Atua i te taʻata, rave mai nei te ivi ʻaoʻao, hāmani ihora i te vahine. I te ʻīrava 22, i oti rā te vahine i te poietehia i te Atua, arataʻi atura te Atua i te vahine ia Atamu, te parau terā o te faʻaipoiporaʻa. E tē parau ra tātou, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i te hepetoma iho nei, ʻaita roa atu te Atua i hāmani noa aʻe te tāne, tāne i reira ʻoia i te faʻaipoiporaʻa. Pāpū maitaʻi tā tātou ʻīrava, e tāne, e vahine, haʻaipoipo ihora. E tē parau ra tātou ē, te parau nō te hereraʻa i te tahi e te tahi, te arofaraʻa i te tahi e te tahi. ʻUa hōroʻa te Atua i te tahi fānaʻo i roto i te taʻata, ʻia fānau rāua. ʻIa fānau rāua. I teie rā mahana, te taeaʻe Fredo, ʻua faʻahi roa te faʻanahoraʻa o te parau o te faʻaipoiporaʻa i teie mahana. Tē ʻite ra tātou i te parau nō te tāne faʻaipoiporaʻa, tāne, tāne, vahine, vahine. E terā te mau mea e hahi roa, terā te mau mea e ʻitehia i teie mahana, e te tumu ia o Totoma e o Tomora, i nīnārohia i te Atua, nō te mau ʻohipa ʻino e ʻitehia ra i roto, nō reira tā Tara i faʻatupu, nō reira faʻahaʻamanaʻoraʻa ia teie ia tātou, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻōmuaraʻa, ʻua hāmani paʻi te taʻata, te Atua i te taʻata, e te tāne e te vahine i au i te huhuru o tōna hōhoʻa. E te parau nō teie parau te haʻaipoiporaʻa, e terā hōhoʻa atoʻa o te Atua i niʻa i te taʻata, ʻo tā tātou i ʻite, ʻo tā te hara i faʻatupu, ʻo tā te taʻata atoʻa i teie mahana, ʻeiaha noa nō teie mahana. Mai ʻō mai hoʻi te reira peu te raveraʻa i terā parau e ʻōfatiraʻa i te parau, nō niʻa i te parau te haʻaipoiporaʻa tano i roto hoʻi, hōʻē tāne, hōʻē vahine, mai tā ʻoe e faʻahiti ra i te moni ra, ʻeiaha e ish, ish, e isha, e te ish. ʻIa, taʻa ra ia tātou, e piti nā mea teie, mai taʻa e vahine, e te tāne. Teie nei i teie mahana, ʻo te fifi atoʻahia tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Teie nei e hiʻo tātou, mea nāhea paʻi teie ʻohipa e tupu ai, e tupu teie ʻohipa nō te mea e parau hoʻi te taʻata nō te hara, teie nei e ʻere rā, Nō te reira, nō te mea, ʻeiaha e moʻehia e tātou, te ʻenemi tō ʻoe i muri mai i teie ʻohipa, nō te faʻahuru ʻē ra i te ʻohipa, te parau nō te haʻaipoiporaʻa tā te Atua e rave i roto i te ʻōmuaraʻa. Mea pāpū maitaʻi teie parau i ʻō nei, nō te mea te parau ra i roto i te ʻīrava 21, hāmani ihora te Atua, tē nā ʻō ra, haʻamaʻiri ihora hoʻi te Atua ʻo Iehova, e vare, haʻamaʻiri ihora te Atua ʻo Iehova i te vareʻa taʻoto rahi i niʻa ia Atamu, taʻoto ihora ʻoia, e ʻua rave ihora i te hōʻē ʻaoʻao nōna, tāʻati atu ra i tāna ivi, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi i roto i teie manaʻo, i roto i te parau nō te haʻaipoiporaʻa, te faʻanahoraʻa paʻi o te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ʻo taua ʻaoʻao o Atamu, tā te Atua, tā Iehova i rave mai. Hāmani ihora ei vahine, e arataʻi atu ra iāna, ia Atamu. Tē pāpū ra ia tātou i te parau o te ʻōmuaraʻa hoʻi, te faʻanahoraʻa a te Atua, tāne e vahine, e oti, faʻatupu ra te Atua i te parau nō te tāʻatiraʻa. ʻO te Atua iho, tē ʻāfaʻi mai i teie vahine, ia Atamu ra. E tē taʻa ra ia tātou, i teie mahana mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tē ʻite ra tātou, te hahi ʻē ra, te faʻanahoraʻa o te parau o te haʻaipoiporaʻa. Māuruuru maitaʻi, e Papi Willie, te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i tā tātou parau, e te parau ra paʻi e au paʻi tātou ʻia mau maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i haʻapiʻi mai ia tātou. I teie nei ia tātou ʻia nā rāpae au te haʻapiʻi i te mea tā tātou i manaʻo. ʻIa au hoʻi ia tātou ʻia peʻe i te haʻapiʻiraʻa a te Atua, ʻeiaha rā tātou e faʻaō mai tō tātou manaʻo i roto i tā te Atua. Mai te peu e faʻaō mai tātou i tō tātou manaʻo i roto i tā te Atua, te auraʻa, tē tūraʻi ra ia tātou i tā te Atua i tītī, e haʻamana atu ai tā tātou. Mai te peu e te reira te faʻanahoraʻa. Teie ia e faʻaʻarapuraʻa, e faʻaʻarapuhia nei i teie mahana, ʻeiaha atu ā hōʻē anaʻe tiʻaturiraʻa. Faʻaʻite te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻaturiraʻa i ʻō nei i Pōrīnetia nei, ʻua haʻahia i roto i te reira faito. Nō te reira, te oraraʻa e peʻe faʻahou i te mea mai roto mai tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e te hāmaniraʻa, te faʻaroʻo ānei, nā reira tātou i parau. Te hāmaniraʻa te faʻaroʻo i te mea o tā rātou e au, ʻia manaʻonaʻo e mea maitaʻi. Ere? Faʻaruʻe atu ra i tā te Atua, peʻe atu ra, nā roto i tā rātou iho e manaʻo ra, e i te pae hopeʻa, ʻua ātea, ātea, ātea roa i te Atua. Nā hea ia e faʻahoʻi faʻahou mai? Teie tā tātou e faʻatae nei te piʻiraʻa, ʻia nehenehe te taʻata e faʻaroʻo mai i teie faʻaitoitoraʻa e ravehia atu mai ʻō nei atu, ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, e nā te parau anaʻe nā te Atua, tā tātou e au ʻia tuatāpapa i terā mahana i muri iho i terā mahana. Māuruuru maitaʻi, teie nei hinaʻaro roa vau e hoʻi mai tātou i roto i te Roma i te pene 1. Roma i te pene 1. Romains chapitre 1, hein? Roma i te pene 1, haʻamata mai tā tātou taiʻoraʻa mai te ʻīrava 24, haere roa i te ʻīrava 27. Romains 1, 24 à 27. Taiʻo tātou i te ʻīrava, teie nei tāmata tātou i te māramarama ʻia faʻaauhia nō te mea tē vai ra te tahi fifi o tā Pauro i ʻite i roto i te ʻepitetore tāna i pāpaʻi i tō Roma. E aha terā fifi, tā tātou ia ʻite ra, tē ʻite atoʻahia i teie mahana. Tē nā ʻō ra Pauro, i faʻaruʻe ai te Atua ia rātou, ʻia rave noa ana i te peu faufau i te hinaʻaro o tō rātou iho ʻāʻau. ʻIa faʻaʻino tō rātou iho tino, rātou iho. ʻĪrava 25, ʻo tei ruri ʻē i te parau mau nā te Atua ra, ei haʻavare, e ʻua pure ʻē, e ʻua haʻamori i tei hāmanihia, ʻaore tei hāmani, nōna te haʻamaitaʻi mure ʻore ra. ʻĀmene. Te 16, nō reira te Atua i tuʻu noa atu ai ia rātou i te mau hinaʻaro faufau ra, nō tā rātou mau vahine hoʻi i ruri ʻē i te mea mau ra, i te mea hau ʻore. E te mau tāne atoʻa hoʻi, faʻaruʻe atu ra i te mau mea mau ra, i te vahine ra, tupu atu ra tō rātou hinaʻaro rātou iho, e tāne, e tāne, i te raveraʻa i te mea haʻamā, e te noaʻaraʻa e hoʻo i roto ia rātou iho, i te au i tō rātou ra hapa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te taeaʻe Fredo, ʻua faʻaruʻe te Atua ia rātou. Nō tō rātou huru, te parau nō tā rātou mau peu faufau. E aha te ʻohipa i ʻitehia i ʻō nei, e terā paʻi e faʻariro paʻi te tāne iāna e vahine, faʻariro ia te vahine iāna e tāne. ʻAore rā, terā manaʻo ē, nā hea tātou e parau ē, te taʻotoraʻa ia te tāne e tāne, e vahine e vahine, terā tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i roto i terā, teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, nō te haereraʻa mai e ʻaro i te faʻanahoraʻa a te Atua, e tē parau ra rā tātou ē, hāmani ihora te Atua i te tāne, hāmani atoʻa i te vahine, haʻaipoipo ihora ia rāua, faʻatupu atu ra rāua i tō rāua oraraʻa. E teie mahana, tē ʻite, ʻua ʻitehia terā peu i roto i mūtaʻa ihora Totoma e ʻo Tomora, ʻua ʻite atoʻahia terā peu i roto i te tau o Pauro, e teie mahana tē ʻite noa ra tātou i te reira mau huru oraraʻa, e tē parau ra paʻi ē, tā tātou ʻīrava atoʻa ē, i roto i te ʻīrava 25, ʻaita paʻi rātou i haʻamori, te Atua tei hāmani ia rātou, ʻua haʻamori rā rātou i te taʻata tā te Atua i hāmani. E terā te fifi e ʻitehia ra i roto i te ʻĒtārētia nō Roma, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē faʻaʻite mai ra hoʻi ʻo Pauro i te parau nō teie oraraʻa nei tāne, ʻo parau i roto i te reo farāni, homo mea nei, sexualité, te mea fifi roa. E tē ʻite ra tātou i te reira fifi. E tē ʻūʻana noa atu ra te reira fifi tā tātou e ʻite nei, mai te peu e tē faʻaara mai ra ʻo Pauro i te reira fifi i terā ra tau, roto hoʻi i te parau o te tāne e te tāne, ʻo tā Pauro atoʻa hoʻi i ʻite i roto hoʻi i te mau pāpaʻiraʻa a te Iuta, ʻaita te reira faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua tiʻaturi hoʻi ʻoia, e au hoʻi e tāne, e vahine, mai te ʻite ra i ʻō nei, i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro, nō te aha, nō te mea, e tē vai ra terā fifi i roto ia rātou haʻamori ʻītoro. Nō niʻa i terā peu haʻamori ʻītoro, faʻariro atoʻa atu ra rātou i tō rā tiʻaturiraʻa o rātou i teie taʻata, i te faʻariroraʻa, mai te huru e faufaʻa aʻe nō rātou. ʻO te rave atoʻa ra i teie mau peu, nō te mea i roto i te tahi peu mātauhia hoʻi i aha noa i te nō Roma, Torinetia atoʻa, nō te mea mea au roa nā te vahine, te tahi mau taime tāpū te rouru, e hau atu ā faʻaʻuraʻura paʻi te ʻutu. Nō te mea ʻua faʻariro atoʻa ia te taʻata i terā tau, e tē nehenehe atoʻa te mau tāne i terā mahana, te raveraʻa i terā peu, terā paʻi peu, faʻaʻuraʻura paʻi te ʻutu, faʻarirohia atu ra te ʻutu mai te huru e mero vahine. Tē taʻa ra ia tātou, terā paʻi mau peu i terā ra tau, ʻo te peu atoʻa e ravehia ra i teie mahana, i roto i te oraraʻa o teie mau peu faufauraʻa tā Pauro e faʻaara ra i teie mahana, e tē ʻite ra tātou, i roto i teie faʻahitiraʻa, tē ʻite ra tātou i teie parau, nō niʻa hoʻi i teie oraraʻa, ʻaita faʻahou te reira oraraʻa mai te reira, e toruhia tātou hoʻi te mau Keretitiano, ʻaita atoʻa te Atua e toru ra te reira faʻanahoraʻa, mai te manaʻohia e te mau taʻata, i terā ra tau e tae mai i teie mahana. Nō te mea e au te reira mau parau, parau mau i aha noa nō te faʻahapa, nō te faʻaararaʻa ia rātou. Nō te mea i roto hoʻi i te mau faʻahitiraʻa a Pauro i roto i te Torinetia pene 6, e hiʻo tātou mai te ʻīrava 9, haere atu i te ʻīrava 10, tē parau ra teie mau peu, e ʻore roa atu e ō i roto i te pātireia o te Atua. ʻAita te reira mau taʻata e fāriʻihia i roto i te pātireia o te Atua. E pāruru mai te reira manaʻo, e te reira te manaʻo tei au ia tātou, ʻia haʻamāramarama mai te mau taʻata atoʻa e māramarama ra i te faʻaroʻo mai ra ia tātou. Nō reira, Papi Willie, terā paʻi huru paiaʻa, tā te Pīpīria e parau ra, te hotu terā o te tino, terā ia parau e tāne, tāne, tā te Pīpīria e parau ra, e huru terā nō te paiaʻa. Tāne, tāne, vahine, vahine. E terā ia tā Pauro e faʻahiti i roto i te Taratia i te pene 5, taiʻo mai tātou i te hotu o te vao, te hotu o te tino, mai te ʻīrava 25 haere mai i raro, e te reira mai tā ʻoe e haʻapāpū ra te taeaʻe Alfredo, e ʻaita te reira mau huru oraraʻa e ō i te pātireia o te Atua. Te taeaʻe Willie, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E nehenehe paʻi e parauhia i ʻō nei. ʻIa au paʻi teie Roma i te pene 1, te ʻīrava 24. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, i faʻaruʻe ai te Atua ia rātou, ʻia rave noa na i te peu faufau, i te hinaʻaro o tō rātou iho ʻāʻau, ʻia faʻaʻino i tō rātou iho tino, e rātou iho. Mai te peu e teie mahana, tē tiʻa nei tātou i teie mahana nō te faʻahoʻi mai te ʻāʻau o te taʻata i niʻa iho i te parau nā te Atua. E parau noa, parau noa, ʻāfea taime ʻua huru e tiʻahapa matahiti teie nei, teie pū tei tiʻaraʻahia mai. E te ʻohipa tā tātou e rave nei, maoti rā, te faʻahoʻiraʻa ia i te tiʻaturiraʻa o te taʻata i niʻa iho i te parau nā te Atua. E tē nā ʻō noa ra paha te ʻāpōsetolo Pauro i parau i roto i te Roma, i faʻaruʻe ai te Atua ia rātou, ʻia rave noa na i tā rātou peu faufau, i te hinaʻaroraʻa i tō rātou iho ʻāʻau. Mai te peu e tae i te hōʻē taime, teie paʻi mau faʻaitoitoraʻa tā tātou e rave nei i terā mahana i muri iho i terā mahana i ʻō nei, mai roto atu i teie pū, e ʻaita iho ā te taʻata e faʻaroʻo. Haere hoʻi te taʻata i niʻa iho i te mea o tāna e manaʻo ra, e mea maitaʻi nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Tē parau ra te Atua i ʻō nei ē, e faʻaruʻe te Atua ia rātou, ʻia rave noa na rātou i tā rātou peu. Mai tā te taeaʻe Alfredo e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, te ʻohipa o tei tupu i teie tau taime i maʻiri aʻe nei, te haʻamanaʻoraʻa tō te ao nei ē, ʻua tiʻa faʻahou mai ʻo Ietu i teie mahana. Teie mahana, mahana mātāmua o te hepetoma, faʻariro te reira mahana i mahana rahi i roto i te oraraʻa teretetiano. E mai te peu paʻi ē, ʻo te reira te mahana i tiʻa faʻahou mai ai ʻo Ietu mai te pohe mai. ʻUa parau hoʻi te Pīpīria, e mahana mātāmua nō te hepetoma, ʻo Ietu i tiʻa mai ai i niʻa. E ʻere ïa te reira mahana i te mahana tāpati. Te mahana ïa nā mua atu i te mahana mātāmua o te hepetoma, tei parauhia e mahana tāpati, ʻo te hitu ïa o te mahana. Tā te Atua ïa hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia. ʻEiaha rā e rave i teie mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia, mai te pohe mai, e reira e parau ai teie mahana, e mahana tāpati, tē hape ra ia tātou, e hape, e ʻere i te hape riʻi nei. Mea taʻa ʻē te parau nō te mahana tāpati, e mea taʻa ʻē te parau nō te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia mai te pohe mai. ʻAita roa hōʻē ʻīrava e haʻapāpūraʻa ē, ʻua parau te Atua i te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia mai te pohe mai, e mahana tāpati, ʻaita, e ʻaita roa. Nō te haʻapaʻo ia tātou, i tāmau noa ai te rave i te reira peu, mā te parau ē, e te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia mai te pohe mai, ʻo te mahana tāpati ïa. ʻAita te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi ra mai te reira te huru, ʻaita atoʻa te Atua e haʻapiʻi ra i te reira haʻapiʻiraʻa. E au ia tātou ʻia māramarama tātou e faʻaroʻo mai nei. Pēnei aʻe paha ʻoutou atoʻa tei roto i terā oraraʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻaita paha ʻoutou e tuia ra i te reira faʻanahoraʻa. E au ia tātou ʻia māramarama, ʻaita mātou e faʻahapa ra i te taʻata, ʻaita tātou e faʻahapa i te taʻata. Te peu rā tei ʻore e fāriʻihia e te Atua, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. ʻUa here te Atua i te taʻata hara, ʻeiaha rā teie mau peu. Tē tītau mai ra rā te Atua ia tātou, fāriʻi tātou i teie niuniu, nō reira, tā niuniu tā tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Metua Paul. E, ʻia ora na. Taeaʻe Alfredo, e taeaʻe Willie, māuruuru, māuruuru nō te poro, terā poro. E, māuruuru tō ʻoe ʻorometua, nā roto i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ra mai te roto hoʻi terā aromo, ʻaita tō ʻite i roto terā vāhi, ʻaita e faʻaʻite nei. Teie nei, nō, tō parau nō ʻoutou, nō, teie nei, ʻua ʻite roa te mea. ʻUa ʻite roa te mau taʻata tē rave ra te ʻohipa. E au māmū tō tōʻu vaha, e nei tōna tāpēpēraʻa, e au haere parau, nō te rāpae, ki te roto tōʻu ʻutuāfare, tō te terā ʻohipa. Mahi au nō te mau pānau. E au parau, teie nei, nā roto te parau, nā roto tōʻu manaʻo, nā roto te arataʻiraʻa te Pīpīria. Teie nei, haere mai terā, terā tō hoa e parauhia i roto ia Lévitique 18:22. ʻUa ʻite tō ʻoe tā ʻoe e ruku mai, ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi, tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Tu ne coucheras point avec une bête, haere noa atu mai te raro. Te ura, parau hoʻi tā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai, ʻaita paʻi. ʻAita te toru roa te manaʻo, ʻaita e nei pāpaʻi, ʻorometua, te toru roa. Te ura, parau paʻi, e? ʻAita paʻi rātou teie nei consulter te Atua, i tā ʻoe hoʻi e taiʻo ra, consulter rātou créature, i terā paʻi a Obama. Fāriʻi ra paʻi Obama terā paʻi faʻaipoiporaʻa. E tupu roto terā faʻaipoiporaʻa, roto mau ʻĒtārētia atoʻa. ʻA mani te Atua, ʻaita i haere roa roto ʻĒtārētia ʻAterini. Te reira noa paʻi, e nāhea paʻi ʻo te vāhi. E au māmū, e au tō hoa ra ʻo parau. ʻIa noa rā haʻapēpē te vahine, ʻo te taeaʻe, ʻo te tuahine, nō te ora tōna ʻāna. Tā te Atua e hinaʻaro. ʻIa ora, terā ia ʻāpere, tā ʻoe parau ra, tā Petero parau, nāhea paʻi mātou. Tā terā hapa. Pāpetito. E faʻaorahia te Atua. ʻAita te reira, e haʻamata mai te Atua ia ʻoutou, e tae noa tōna manaʻo. Māuruuru. Māuruuru i teie manaʻo, alo, mea roa i te uiraʻa, nāfea paʻi tātou. Nō reira ʻoe e parau ē, ʻaita tātou e faʻahapa, ʻaita tātou e faʻapēpē ra i te taʻata, i te peu ra, tei ʻore e fāriʻihia mai i te Atua. E te reira, terā ia parau ē, ʻua here te taʻata, te Atua te taʻata hara, ʻeiaha rā te hara. ʻIa tāpiʻi noa anaʻe tātou i roto i te hara, ʻia tae i te hōʻē taime, e mou tātou, e te hara. Nō reira, tē hinaʻaro te Atua ia tātou i te poʻipoʻi, ʻia tīnei roa tātou i terā huru. Teie nei, manaʻo anaʻe vau e tē hinaʻaro atoʻa terā o te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 20 paha, ʻaore taiʻo vau, tē faʻahiti ra paʻi e terā ʻīrava ē, tāʻu ia pāpaʻi ra, ʻo tāʻu ia here. ʻia pāpaʻi te Atua ia tātou, nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, tē hinaʻaro ra tātou e haʻapiʻi, tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaara ia tātou. E pāpaʻi na tātou i tā tātou mau tamariʻi. Te mea, ʻua rave teie tamariʻi i te tahi ʻohipa hape. ʻEiaha rā e pāpaʻi e fatifati roa teie tamariʻi, e ʻere roa atu i te reira i te pāpaʻi. E? Nō reira, pāpaʻi na tātou, e faʻaʻite tātou i te aroha o te Atua, e ʻū nei atoʻa. Pāpaʻi te Atua ia tātou, ʻua here te Atua ia tātou, e nā mua e haere roa i mua, fāriʻi tātou i teie niuniu, alo, ʻia ora na. Alo, alo. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na pāpā, nehenehe ʻoe e haʻapūai mai i te paraparau. Haʻapūai mai pāpā, ʻaita e faʻaroʻohia ra. Nā reira pāpā, ʻaita mai. Nō te feiā paʻi tei parauhia e faʻaitoito. E mau taʻata, ʻua faʻaea i te vahine ʻāpiʻi faʻahou. E. ʻUa faʻataʻa i te vahine mātāmua. E te ʻite roa, ʻĒtārētia, tē rave ra te mau taʻata, faʻarave te ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. ʻAita e māramarama ra. Tē parau ra te Atua nā te pohe e faʻataʻa. Faʻataʻa ē, ia ʻoe, tā ʻoe vahine mātāmua, ʻaore tā ʻoe tāne mātāmua. E, nō te aha paʻi ia, e ʻite roa, e nō faʻaroʻo ia rātou te parau mau. E, ʻua fāriʻi terā mau taʻata, ʻua faʻaea i te vahine a te tahi taʻata, e te tahi vahine, ʻua faʻaea i te tāne a te tahi taʻata, e ʻua rave i te ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Nō te aha fāriʻi ē? ʻUa parau hoʻi ē, nā te pohe. E faʻaitoito, e faʻahoro tō rā oraraʻa, e tāne e tāna i te mātāmua, e vahine e tāna i te mātāmua. E tō māramarama, nō te aha i fāriʻi ē? Te rave ānei haʻapaʻo i te parau a te Atua. E te fāriʻi. E mea ia mai tātou a te moa. Haere, haere, haere mai te ʻĒtārētia. ʻOia, ʻāfaro teie, haere atu te vahine, teie hoa, e te hoa vahine mātāmua, e ʻaroha i te ʻohipa, te ʻohipa a te Atua. ʻIa hiʻo, ʻua ʻāfaro ia, e faʻaroʻo te moa i tā rātou faʻanahoraʻa. E mau faʻaroʻo ia rātou te parau mau. E ʻua fāriʻihia terā mau taʻata. Vahine e tā rātou nā mua, e tāne e tā rātou nā mua, e ʻua rave i te ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia, te ʻohipa a te Atua. Nā ʻoutou pāhonoraʻa. ʻAita, māuruuru pāpā i te reira manaʻo. Teie nei te tahi pāhonoraʻa nō tātou, mea tano, mea māramarama maitaʻi tā ʻoe tātararaʻa pāpā. Te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau o te faʻaipoiporaʻa, ʻaita te reira nō ʻō mai i te Atua. Te reira, e terā te faʻanahoraʻa nō te Atua. Nā te Atua. ʻIa tāʻatihia nā taʻata e piti, haʻapaʻo i te poheraʻa. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo tā Ietu i faʻahiti i te Mataio te pene 19. ʻUa ui atoʻa Ietu i te reira uiraʻa. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 7, tē parau ra paʻi rātou i te parau nō Mōte. Mōte i tei fāriʻi, e tē parau ra Ietu nō te ʻetaʻeta hoʻi o tō ʻoutou ʻāʻau, i fāriʻi ai ʻo Mōte i te parau mau ra, i te parau mau. Haʻaipoipo tātou i tō tātou hoa here, nā te pohe e faʻataʻa ia tātou. ʻA tahi mea māramarama maitaʻi. E te reira te manaʻo tā hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o te tuatāpaparaʻahia mai tātou. I roto paʻi, nā mua paʻi i te parau o te faʻaipoiporaʻa, e au te tahi haʻamātauraʻa. E au te tahi fārereiraʻa. Teie mahana, e au e terā here, terā here, herepata. E ʻere ānei, amour, terā here, herepata. Terā hoʻi ʻiteraʻa rāua haru atoʻa te uira, te reira hoʻi taime. Te faʻanahoraʻa a te Atua e faʻanahoraʻa maitaʻi tōna. E au ia tātou ʻia ʻimi maitaʻi. Terā rā, e tō hinaʻaro hau ʻaho mai te reira parau, ʻia hoʻi mai rā tātou i ʻō nei. Ara. Teie nei, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 9, Mataio te pene 19, Mataio te pene 19, ʻīrava 9. Matthieu 19, verset 9, hein? Nō te mea tē vai ra rātou e hinaʻaro ra ʻia faʻahitihia te taiʻoraʻa parau nā roto i te reo popaʻā atoʻa, terā Mataio te pene 19, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava 9 ē, i teie nei, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tē hape noa atu i taua vahine ra, e ʻere ia i tō te faʻaturi, e faʻaipoipo ai i te tahi, ʻua faʻaturi ia, e ʻo te faʻaipoipo i taua vahine ra e haʻapae ra ē, ʻua faʻaturi atoʻa ïa, te parau nō te faʻaturi. E aha paʻi te auraʻa o te parau o te faʻaturi? Te faʻaturi, te tāmau noa ra ïa ʻoe i roto i terā oraraʻa. ʻĀ. Nā mua roa rā, te faʻaitoitoraʻa i ʻō nei tā Ietu e faʻaitoito nei ia tātou. Ē? Te faʻaitoitoraʻa. Nā mua paʻi tae i te parau nō te faʻataʻa ʻē roa ra. Te manaʻo i ʻō nei, tē faʻaitoito ra Ietu ʻia ʻimihia te tahi faʻahauraʻa. ʻIa hau. Faʻahauraʻa. E mai te peu ʻua hau, ʻua tātarahapa rāua te tahi, te tahi. E terā ïa ʻīrava ʻo tā hinaʻaro, hinaʻaro atoʻa e taiʻo i terā ʻīrava nō tātou, Ioane 1 i te pene 1, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻia fāʻi ra tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou mau hara, e te tāmāraʻa i tā tātou mau parau-tiʻa ʻore atoʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou. Nā mua e haere i roto i te parau o te faʻataʻa-ʻē-raʻa, mai te peu e fāʻi rāua i tā rāua hara, tātarahapa rāua, e fāriʻi i te Atua, ora atu ai rāua i tō rāua oraraʻa fāriʻi i te Atua. Mai te peu noa rā, eʻita te reira faʻanahoraʻa e tupu, ʻā rā, e terā ïa te vāhi e fifi ai tātou. Terā ïa te vāhi nō reira, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 12, te parau paʻi nō te ʻenuta. Te parau atoʻa ra Ietu i te parau nō te ʻenuta, i roto i te ʻīrava 12. ʻĀ rā, tōna auraʻa, teie nei, hoʻi mai ʻoe i roto i terā manaʻo tō ʻoe, terā ïa te manaʻo nō te pāhonoraʻa ia ʻoe, pāpā, te parau mau ā tā te Atua, ʻaita e faʻataʻa-ʻē-raʻa, nā te pohe e faʻataʻa ia tātou. Mai te peu rā e tupu te oraraʻa faʻaturi i roto i te oraraʻa tāne vahine, ʻa tāmau noa ai rāua i roto i terā oraraʻa faʻaturi, tei ia rāua ra ïa. E mai te peu fāʻi rāua i tā rāua hara, ʻua tātarahapa rāua, hoʻi mai rāua, tē hinaʻaro terā o te Atua, māuruuru i te Atua. Te piti o te manaʻo tā ʻoe nō te pāhono atu, te mau tiʻaraʻa. Te mau tiʻaraʻa e mauhia ra i roto i terā, nō te mea ʻua ō roto i terā faʻanahoraʻa. ʻEita vau e pāhono atu ia ʻoe, pāpā, i teie taime, mai te peu tē vai ra te tahi manaʻo tō ʻoe ra, haere mai. Terā rā, tāʻu e hinaʻaro ra e parau ra ia ʻoe, ʻia faʻaʻore te Atua i te hara, faʻaʻore roa te Atua, ʻeita te Atua e heru faʻahou mai i terā mau mea tahito, faʻaʻore roa. Terā ïa tā tātou i roto i te Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 9. ʻIa tāmā te Atua i tā tātou mau hara, ʻua oti ïa, ʻua oti ïa paʻi. Voilà. Nā reira, faʻaitoito anaʻe tātou i roto i terā manaʻo, e hoʻi mai vau i roto i tā tātou parau i teie taime, te taeaʻe Fredo, tē parau ra tātou i roto i te Roma i te pene 1, ʻīrava 24, i te ʻīrava 27, tē faʻahapa nei te Atua i te peu tano ʻore e ravehia e te taʻata i teie mahana. Terā ïa ʻatiraʻa i roto i te tāne, tāne, vahine, vahine, mea ʻeita te reira i roto i te hinaʻaro o te Atua. Faʻaitoito ra te Atua ia tātou ʻia haʻapae te reira. Nō reira, faʻahapa te Atua i te ʻohipa tano ʻore, ʻua here rā te Atua i te taʻata hara. E tē tītau mai ra te Atua ia tātou ʻia haʻaʻī i tā tātou hara e hoʻi mai i te Atua. E te vāhi peʻapeʻa, te taeaʻe Fredo, tē parau ra paʻi ʻoe, ʻeita paʻi terā mau ʻohipa e ō i te pātireia, te taeaʻe Fredo. ʻOia, e te parau atoʻa ra e ʻāraʻu, mai te peu e tāmau noa. Mai te peu rā e tē vai ra te hōʻē taime e ō mai terā feruriraʻa e faʻaea. E hoʻi i te Atua. Fāriʻi i te Atua. ʻEiaha nā tātou e ʻōpani ā nō te mea e tōna huru, māhūraʻa, ʻeita e nehenehe ʻoia e fāriʻihia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻoia. Terā rā, e au i hiʻo maitaʻi. Nō te reira mau taʻata, mai te peu e ʻua ora i roto i terā oraraʻa ʻua ʻitehia e te mata. Mai te peu e hoʻi mai tē vai ra te hōʻē tauiraʻa ʻaita faʻahou ai ʻō. Terā rā, mea rahi taʻata e parau ra, nō te mea e tāporo, e tāporo hoʻi, ʻaita paʻi tauiraʻa. Nō te mea ʻua ʻitehia tō rātou huru, ʻaita e tauiraʻa. Mai te peu e manaʻo tātou i te reira manaʻo, mai te peu e haʻamāmā tātou i te pūai o te Vārua Maitaʻi e ʻohipa mai, tē rave atoʻa ra tātou i te tiʻaraʻa o te Atua. Nō te faʻahaparaʻa i te mau taʻata. Parau mau, tē faʻaara mai ra te Atua, teie mau peu i roto i te tāne, te tāne, vahine, vahine, ʻite hoʻi tātou e turu, ʻaita atoʻa te Atua e turu ra i te reira faʻanahoraʻa. E parau hoʻi tātou i te mau taʻata e tomo mai i roto i te ʻĒtārētia, e terā huru, e parau hoʻi tātou e tē vai ra tā te Atua faʻahaparaʻa. Terā rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou, nō niʻa i te reira mea, e rave aʻe tā te Atua. ʻIa nehenehe teie mau taʻata ʻia hoʻi i te Atua. Terā rā, mā te haʻapae ra i te reira mau faʻanahoraʻa. Mai tā ʻoe e parau ra e ʻāraʻu, ʻeita e nehenehe, noa atu ā i roto i te hōʻē tāne vahine, e vahine ʻē, e tāmau ā terā peu, ʻeita e fāriʻihia. ʻUa ʻite hoʻi tātou i roto i te tere o te ʻĒtārētia, tē vai ra tāna faʻaotiraʻa. Mea i mua ra i te Atua, e faʻaoti, tē parau ra paʻi te Atua, ʻo Ietu ia Petero, tā ʻoutou e haʻamau i raro nei, e haʻamau atoʻa i niʻa. Te auraʻa, te ʻohipa i ravehia, nō te niʻa i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, mea maitaʻi ānei, e mea ʻino, e rave atoʻahia te reira faʻaotiraʻa i niʻa i te raʻi. Teie nei, i ʻō nei, nō niʻa i hiʻoraʻa tā Pauro e parau mai ra ia tātou nō niʻa iho i te tāne e tāne, vahine e vahine, tē ʻūʻana noa atu ra. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i te hopeʻa ra o teie ao, e ninahia teie ao. Te peu tāmau noa te taʻata i roto, e tae atoʻa rātou, mai te peu e pohe noa atu rātou ʻaita e hōʻē tātarahapa, e nina atoʻahia rātou e teie fenua ʻia tae i te hōʻē mahana. ʻĀmene. Papi Willie, te tahi manaʻo, Papi Willie. ʻAita atu e manaʻo e hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻere? Mai tā tātou i parau noa na, te hoʻiraʻa i roto i te parau nā te Atua, ʻo te manaʻo ʻāfaro e te reira tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo nō te mea tē ʻite ra tātou ē, tē ravehia ra terā peu i ʻō, tē riro ra ia te reira peu ei mauihaʻa nā tātou nō te faʻahaparaʻa i te faʻanahoraʻa ānei e ravehia ra i ʻō nei. Mai te peu ē, teie ʻohipa ʻo tei ravehia, e te oraraʻa o te taʻata, mai tā tātou e paraparau ra nā mua aʻe, tē vai ra te tahi taime i faʻataʻahia nō te haʻamātauraʻa i teie nā taʻata ʻāpī. Teie nei, ʻaita atoʻa rāua e taʻa roa i tō te tahi huru e tō te tahi huru, ʻia tae roa i te taime rāua e haʻaipoipo ai. E reira. E reira e puta mai ai te tahi fifi i roto i te tahi, te tahi fifi i roto i te tahi. E vai noa te reira fifi, e aha te taime e reira e mahiti ai te reira fifi, mai te peu e mahiti ra, c'est bon ia. Mai te peu e ʻaita e mahiti, nā hea ia. Muri iho ā ia te tahi ʻia rave i tōna hinaʻaro. I roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻaita te Atua e hinaʻaro mai te reira te ʻōpuaraʻa. Teie nei rā, ʻua tae mai te reira fifi, nā hea atoʻa paʻi ia. Teie nei, mea maitaʻi ia nā te tahi, i te faʻanaho i tōna oraraʻa ʻāpī, e tōna hoa tāne ʻāpī ānei, ʻaore rā te hoa vahine ʻāpī ānei, e teie tō tātou ʻite ra, tā Pauro e faʻahiti ra i te tahi taime mai te peu ē, ʻua tae nā manaʻo e piti atoʻa, nō te tuʻuraʻa i tō rāua hape i mua i te aro o te Atua, e nā roto i te reira huru, e nehenehe te Atua i te fāriʻi mai i te hape o tei hapehia e rāua, e nehenehe atu ai rāua e ʻohipa mai tā tātou i paraparau aʻe nei, e ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia, terā rā, e riro noa rā te reira peu o tei ravehia ei hiʻoraʻa nā te taʻata o tā ʻoe paraparau ra, ʻere? Māuruuru maitaʻi e Papi Willie, te reira mau manaʻo faʻanahoraʻa. Tē hoʻi mai ra vau i roto i te tahi parau tā Tēta Alfredo e parau ra ē, tē haʻaferuri atoʻa iāʻu, ā, e parau ē tāporo e tāporo e. Parau mau, tāporo anaʻe, tāporo hoʻi. Terā rā, i mua i te Atua e rāveʻa pūai tā te Atua nō te tauiraʻa i terā huru tō tātou. I roto i te ʻEteteira i te pene 26, 36, ʻEteteira i te ʻīrava, te pene 36, Ézéchiel 36. ʻEteteira i te pene 36, ʻīrava 25, tē nā ʻō ra paʻi ē, e riro atu i tāʻu ra mau faʻaueraʻa e rave. Tē taʻa ra ia ʻoutou ē, tē parau ra ʻEteteira ē, nā roto ia ʻEteteira, tē parau ra te Atua ē, nāʻu e pīpī atu i terā pape ateate, terā parau ē une eau pure. Ara, nā teie pape e tāmā ia tātou. E te ʻīrava 26, tē parau ra te parau o te Vārua Maitaʻi. ʻIa pārahihia tātou i te Vārua Maitaʻi, terā ʻāʻau ʻetaʻeta tō tātou, terā ʻāʻau keta tō tātou, e huʻahuʻa roa ʻōna. ʻIa maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa tāne vahine, haʻaipoipohia tātou, ʻia tuʻu tātou i te Atua i roto. ʻIa tuʻu anaʻe tātou i te Atua i roto, terā te maitaʻi tā tātou e ʻite i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻitehia te faʻaturaraʻa, te hereraʻa te tāne i tāna vahine, e te faʻaturaraʻa i te vahine i tāna tāne. ʻIa pārahi te Atua i roto, ʻia tāmā ʻoia ia tātou, e maitaʻi, e tē parau ra te ʻīrava ē, nāʻu e ʻiriti i teie ʻāʻau ʻōfaʻi. Tōna auraʻa ʻaita e ʻōfaʻi paʻari i mua i te Atua, e nehenehe te Atua e vāvāhi. I parau ai i roto i te Hepera i te pene 4, Pauro terā e parau ra. Te vāhi tē ʻore e roʻohia e te taʻata, nā te parau a te Atua e vāvāhi, te ʻoʻe mata piti. E haere ʻoia i te vāhi e ʻita e roaʻa i te taʻata ʻia rapaʻau. Te parau ia a te Atua, te Vārua ia o te Atua. ʻIa tomo mai te Vārua o te Atua ia tātou, e tauihia tō tātou huru. E maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa tāne vahine, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Tā tātou ia ʻīrava e parau ihora, terā paʻi ia, terā paʻi taura firi toru tā tātou e parau ra. ʻIa firi piti tātou iāna, e mutu ā ia. ʻIa firi toru tātou iāna, te toru o te taʻata tā tātou e au ʻia tuʻu i roto i te oraraʻa o te Atua ia. ʻIa pārahi te Atua, terā e parau tā Toromona e parau ra i roto i teie Taramo 127, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare ra. Paturaʻa faufaʻa ʻore tā tātou. Nō reira, faʻaitoitoraʻa teie ia tātou, te taeaʻe Alfredo, i roto i teie mau manaʻo, te Atua anaʻe e ʻaita atu. ʻOia, nō reira, mea faufaʻa rahi te parau i roto hoʻi i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Tāʻatiraʻa i roto i te tāne, te vahine. Nō rāua, i roto i tō rāua tupu, e hau atu ā ʻia maitaʻi tō rāua ʻatiraʻa tāmau, e au hoʻi te Atua i roto i te oraraʻa. Nō te mea, e nehenehe te reira oraraʻa i roto i te tāne, te vahine, terā ʻatiraʻa e te Atua, e hōpoi atoʻa te reira i roto i te taime, parau e fānau mai ai te tamariʻi, e ʻite atoʻahia te reira huru, tā te Atua, terā ʻatiraʻa i roto i nā taʻata e piti ʻo tē riro ei hōʻē i mua i te Atua, i niʻa i tā rāua mau tamariʻi. Parau mau i roto i te parau tā tātou i tuatāpapa iho nei, mea faufaʻa hoʻi te parau nō te Atua i roto i te oraraʻa, ʻo te parau o te tāʻatiraʻa i roto i te tāne, i te vahine, e te oraraʻa ʻutuāfare. ʻIa ʻore anaʻe, e tāmau hoʻi mai tā te parau a te Atua, tē nā ʻō ra e fānau, e haʻavī, te auraʻa, haʻapiʻi, haʻapiʻi atu te mau tamariʻi. Parau mau i teie mahana tātou i te ʻiteraʻa, nā mua atu e, ʻaita, iāʻu iho nei, ʻaita atoʻa i te, nā mua hoʻi i te oraraʻa i roto i te parau o teie ao, i roto i te hara, i muri hoʻi i te ʻiteraʻa i te mau parau, mea fifi atoʻa, ʻāhiri nā mua atu paha i te ʻiteraʻa i teie mau parau, ʻaita paha terā oraraʻa e nā mua atu i haʻapaʻohia. Nō te mea rā, ʻaita i haʻapiʻihia i roto i te oraraʻa e paʻari mai ai, ʻite mai nei te parau mau, nā mua atu, e fifi hoʻi. E maoti rā, e nehenehe parau e te Atua i te fārereiraʻa i teie hoa, e nehenehe atoʻa e te reira mau parau e haʻaitoito faʻahou ra, e te reira ʻeiaha noa nō niʻa hoʻi i te oraraʻa o te tāne, te vahine, e terā ʻatiraʻa atoʻa, i te parau o te mau tamariʻi atoʻa. Mea faufaʻa te reira, ʻia tāmau ā te mau tamariʻi atoʻa i te rave i te reira haʻapiʻiraʻa i roto iho i te tahi o te mau tamariʻi tā rātou e fānau mai, nō te mea tē hinaʻaro te reira o te Atua i te mau tamariʻi, tāna mau tamariʻi ʻia ora, e ʻia haʻapaʻo i tōna hinaʻaro i roto i teie ao. Hou Ietu e hoʻi mai ai. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi? ʻIa paʻi, ʻia moʻehia te tuatāpapa noa nei ia tātou i te parau nō te ʻatiraʻa a te vahine tāna tāne i roto i te tahi huru maitaʻi i mua i te aro o tō tātou Atua. Nō te mea, eʻita tātou e ʻite i te haʻapiʻiraʻa faʻahiahia mai roto mai i tō tātou ʻutuāfare, mai te peu ē, eʻita tātou e tuatāpapa i teie parau. Teie parau ʻo tei tuʻuhia i te hiti i teie mahana, tā te manaʻo rā o te ʻApotarupo e hōroʻa mai ra ia tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 3, nā ʻō ra i ʻō nei ē, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie nei puta, nō te mea, ʻua fātata te taime e tupu hope roa ai teie mau parau. Nō reira, ʻaita te Atua e vaiiho noa mai ia tātou i roto i te taʻa ʻore, mai teie, mai tā tātou e ora nei i teie mahana. Hōroʻa mai te Atua i te tahi mōrī, e teie mōrī, tē vai ra teie mōrī i mua ia tātou, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻo tā tātou rā e faʻariro noa ra, mai te tahi tīaʻi ʻutuāfare, ʻeiaha rā tātou e heheu i te mau mea atoʻa e vai ra i roto. Te faufaʻa rahi maoti rā, te taiʻoraʻa ia, e te faʻaroʻoraʻa, e te haʻapaʻoraʻa. ʻĀmene. Terā. Taeaʻe Alfredo, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa? ʻAita. Nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope roa tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi rā tō ʻoutou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. ʻAita atu hoʻi e parau, ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, ʻia riro ā te Atua ei pare nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i teie nei mahana, e i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, mai te peu e tiʻahia e te Atua, tātou fārerei faʻahou ai ananahi, nā reira ia tuatāpapa faʻahou ai ia tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, pārahi anaʻe, e nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.